Guten Tag cabronazos, mi nombre es Diego, este tutorial es para los imbéciles que no son lo bastante inteligentes para agregar efectos de sonido a un puto video, ya que un niño de 12 años les ganó. Jaja, bueno primero se bajan el programa Windows Movie Maker. Lo instalan y después lo abren, pero ojo, si no tienen un juego como Counter-Strike, instálenselo primero antes de hacer toda esta mierda. Bien, ahora abranlo. Bueno vamos a la carpeta llamada C-Strike y la abrimos. Vamos a Sound y vemos qué sonidos queremos. Para sonidos de armas solo van a la carpeta Weapons y la abren, arrastran los sonidos que quieran a la ventana de video, sonido e imágenes. ¿Qué es esta? Luego importan el video al que quieran ponerle los sonidos, así. Van jugando con los tiempos y acomodan el sonido donde está la escena del video donde se dispara o se realiza alguna acción que necesita de un sonido, así. Y eso es todo lo que deben saber acerca de edición de audio. Adiós.